Ei crusade a hun hnina mi ṭhuoitlungtu ei Pathien kuoma ei lawmthu um raw se. Hi vawisun sinthaw ni a nia, amiruokchu mi hi zat el fe khawm thei ei um hi ropui le lawmum ka ti a. Ka lungrila ram tin a min ngaituo tir a, vawizan hunhai dam khan ei ram Kristien nun dam le khawvel mihriem hringnun ngaituo zingin ei thupui le damna kim Isu ti ei thupui a nia. Khawvelin damna a zawng a, mani hma zawn senga ki dang danga damna ding chu ei zawng a, damna tak tak chu a hmu ruok chu ei um nawh. Khawvel an damna dinga Pathienin a ei ti Isu hi ka damna ding a nih ti hre a, ngaituo a, Krista chanchin le Isu Krista ngaisanga Krista le inpawlna nun nei dinga beisei ruok chu ei va tlawm de aw ti dam a min ngaituo tir a. Mihriem hringnun Genesis bung 3-na chang 24-na a mi hril a. Mihriem hi Edena Pathienin thaw lo ding a ti an thaw a, Pathien dan an bawsiet le inzawma Pathienin Eden huona inthoka a hnawt dawk ta hringnun hmangtuhai ei ni ti hi mihriem hin ei lo van theinghil nasa de ti dam a min ngaituo tir a ni chu. Vawisun hin counselling ang elin sandamna thu i hril chet chet khawm nuomna lungril inthuk tak ka zuk nei a. Amiruokchu chutieng zawng chun hang thlur chu ka tum nawh. Vawisunin damna kim Isu ti ei thupui a ni le inzawmin Chanchin Ṭha Johan bung 3-na chang 16-na chang inlar em em ti mei ta, Rom bung 6-na chang 23-na tiem bawk ei ta. Chutaka inthok chun ei ṭul le ei poimaw angin Pathien thu ei hril zo ding ni sienla ṭhang a tih. Chanchin Ṭha Johan bung 3 chang 16-na tiem hmasa ei tih. Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun a naupa khat neisun chu a pek a. Ama chu tukhawm a ring taphawt chu an bohmang naw a, chatuona hringna nei lemna dingin. Tuta ṭuma ei zuk ur bik nuom tak chu tukhawm an bohmang naw a, chatuona hringna nei lemna dingin. Rom bung 6-na chang 23-na. Suol man chu thina ni si a, Pathien thilthlawnpek ruok chu ei Lalpa Krista Isu zara chatuona hringna a nih. Lalpan a thutak ei chan senga thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien mi hmangaitu, nangin vawisun hun ṭha le hun lawmum i mi pek leiin lawmthu kan hril che a nih. Hun ṭha ni thar kan hmuhai khawm hi Lalpa kan lawm ruol ruolin, kan ni hmu phak naw chin ni thar hi a la um rawp ding a na. Amiruokchu chatuon hringna ruok chu Lalpa Krista Isua nangin i mi pek a, i mi inchangtir leiin lawmthu kan hril che a nih. Hi chanchin ṭha damna ruok hi chu tukhawmin an mi chang khalin an mi lak pek thei bik chuong nawh. A ring taphawtin damna kan chang el a nih. Kan damna dingin Krista mi pe naw la chu khawvela invakvai kan ni ding a nih. Kan damna dingin Isu i mi pek leiin lawmthu kan hril che. Lalpa, kan damna Isu hi mi hmu fie nawntir dingin kan ngen che a nih. Kan damna Isu a nih ti a hlim le lawma lo lam ta hnunghai khawm, Isu neka hmel mawi lem le ṭha lem ni awm takin khawvelin Suol Setan hin Lalpa kan mithmuah khawvel thil a hung tarlang hlak. Vawisunin thil dang po po neka kumhlun le ṭha chu Isu a nih ti nangin min hriet nawntir dingin kan ngen che a nih. Isu boa kan nun vakvaina le kan hringnun ngirhmun ding nangin min hriet nawntir bawk la. Chutaka chun Isu hlutzie kan nuna mi siem thar pek dingin kan ngen che a nih. Hrilna le ngaithlakna kawnga nangin mi ṭhangpui dingin kan ngen che. Inpakna hla ropui tak tak kan ngaithlak tak hai lei khawm khan lawmthu kan hril bawk che a nih. Chuonghai chu mi sandamtu kan Lalpa Isu hmingin lawmthu hril pumin kan hni che a nih. Amen. Johan bung 3 chang 16-na. Pathien thu laimu ti damin Bible thiemhai chun an hril a. Pathien hmangaina, Pathien hi tu am a na, tu ham a na hmangaihai tihai dam vawisunin hi Bible chang a hausa em em. Crusade voi khata sermon voi tam tak hmang theina khawp Pathien thu ropui a nih ti hi a hretuhai ei nih a. Amiruokchu vawisunin ka zuk hril nuom tak le ka zuk ur nuom chu, tu khawma ring taphawt chu an bohmang naw a, chatuona hringna nei lemna dingin, Isu ring taphawt an bohmang nawna dingin, vawisunin Pathienin ring ding Isu a mi pek a nih ti hi taka hin a chieng a. Ring ding Isu hi vawisunin a mi pek a, chu a mi pek ring taphawt chu chatuona hringna nei ding a nih a ti a nih a. A la vawisunin Isu hi pek ni ta naw ang inla, Isu hi lo um ta naw ang sienla, iem ning a ta ei ngirhmun ding ti hi sui hmasa inla nuom um ka ti ni chu. Ka ngaituo hlak a nih. Mihriem a tunga inlawnhai ei buoi em em a. Mani hma zawna hlim tumin, mani hma zawna dingchang tumin, mani zuk ropui nuomnain mihriemin nasa takin khawvel hin a mi ṭhuoi chu niin ka hriet hlak a ni chu. Organization an ting chau an nawh, politician hai chau an nawh, kohran ṭhuoituhai chau an nawh, pastor le rawngbawltuhai chau an nawh, pastor le rawngbawltuhai khawm langsar ni nuom leiin Setanin a mi thaw thaw a nih. Tulai khawvel kan thlir a, kohran kan thlir a, rawngbawltuhai chau an nawh, society hotuhai chau an nawh, mimal tin hi mani inngai poimawna le langsar nuomna hin a mi ṭhuoi ta am a ni aw ka ti hlak a nih. Naupang el khawm ni inla Pathien lunginsietna zarin kohrana committee hrang hrang department-a haia ka um ve a. Assembly level-a khawm ni raw se, Presbytery level-a khawm ni raw se, department zawng khawm ni raw se, program ei siem reng rengin program organizer hai ei lungril sawlna tak chu inkhawm tlawm pal ei tih ti hi a ni tawp el an ta. Presbytery program ei hang siem dam hin, Zirtawp zan, Inrinni sun, Inrinni zan ei ti hai lem le khi chu mipui inkhawm ei tlawm taluo ding hi thup tumnain special number ei ruot ṭha vel an ta. Khel an le. Pathien thua dangcharna, Pathien mamaw inhrietna, ka nun pumpuia dinga ka hlimna le ka lawmna ding, ka damna ding um sun chu Lalpa hi a nih ti hrietna mihriem ei na tlawm deu deu a, sakhuona ngaisakna khawm a tlawm deu deu a, inkhawm ei fe ṭhalai pawl lem le khi chu hla pawl ei sak zoin chu ei chan ei thlak ta ti ni awm takin tula borogop ṭhet pawl ei inṭan nghal a nih. Vawisunin ka zuk hrilna san chu, aw Isu ei damna a nih, Isu ieng ang khawta ropui am a na, ieng ang am a na ei ta dinga a hlutna hi ringtuhai ngei khawmin ei theinghil zo an ta. Genesis bung 2-na, bung 3-na ei en a, hang sui kir met lang. Eden ti Bible-a a mi hril pek a. Lalpa Pathienin mihriem chu a siem a. Eden saktieng huona chun a mihriem siemhai chu an umtir a, a ti a. Eden, Garden of God, Pathien huon, Paradise, Heaven, ei ti le thuhmun a nih. Pathienin huon a suongtuol, hlimna hmun, lungngaina um nawna hmun, duthusam kimna hmun, Lalpa le lengthlangna hmun, chu hmuna chun Lalpan mihriemhai a mi lovin umtir a nih. Nisienlakhawm mihriemin mani ngirhmun neka ropui lem le insang lem niin umnain, siemtu Pathienin a siena chu dit tawk loin, Lalpa Pathienin thaw lo dinga a ti chu, Lalpa Pathienin fak lo dinga a ti chu fain, Lalpa laka an lo hel tak leiin, Lalpain a tawi zawngin Eden huona inthokin a hnawt dawk a nih. Eden-a inthokin hnawt dawk a ni ta. Lalpa kuom tieng an kir thei tak, an kir thei nawk ta nawna dingin, Lalpa chengna rama, hlimna rama, lawmna rama, lungawina hmuna, duthusam kimna rama, an kir nawk theina ta nawna dingin, Eden kawtkhar chu cherub kawlhnam inleptu zuk zukin Lalpan an vengtir an ta. Chuleiin chun mihriem chu Eden-a hlimna, Eden-a lungawina, famkimna nun kha lo intem lawk an ni ta leiin, lo intem an ni tak leiin, mihriemhai chu Eden-a inthoka hnawt suok an ni hnung chun, hnung khawm chun khawvela hin hlimna ding, lungawina ding, inhawi tina ding hi mihriem hringnunin a zawng ta ngat ngat el a nih. Chu nun chu vawisun hun chenin mihriemin ei zawng chu a nih. Ei mimal tin nun hi vawisunin indawn inla, iem a na i beisei? Lungawi, hlim, lawm. Vawisuna thil thar ei lawm bek bekna san khawm khu ieng dang a ni nawh. Mi sukhlim a ti ti ei beisei le a nih. Khaw pakhata lem chu an khaw hming khawm ka hriet a, hril dal ka tih. Ṭhalai an hang committee a, hlim an nuom taluo a, hlim ti hi Pathiena hlim ni ta lo a nih, thil danga hlim a ni chu. Agenda ding an hang thei lut a, thil iemani tak thaw ngei tiu an ti ni chu. Thil iemani tak thaw ngei tiu ti agenda chu rel an tak awm ngawt el. Thil iemani tak chu ei inzun ding a nih. Thil thar ei nuom, mi sukhlim thei ding, mi suklungawi thei ding, ei nuna lungawina ding zawngin, mihriem ei inlap rak rak a, amiruokchu lungawina tak tak a um chuong nawh. Ka lungrila fie dan chu, khawvela vawisuna hlimna, lawmna, khawvel inhawi chenna ei tihai po po hi chu nat sawkna ang chauh a nih. Umzie um chuong nawh. Zu dawn pawlhai chun zu an hang dawn a. Ei dawn a, ei inṭhung bum a, ei hauhlim a hung hnik deu a, chapona lungril a hung pieng ṭan a, zu thilthawtheinain mi iengma lova ngaina a hung pieng suok ṭan a, khanga ei hang ṭawng chapo lai vel kha inhawi ei ti lai tak chu a na, inhawi ei ti naw zie chu. Ieng tak tak an ni bik naw i zuk tina tak kha i hlim nawna tarlangtu a nih. Iem a na ti umzie chu, miin an dem ding che le an hrilsiet ding che, i zu dawn lei le i drug thaw leia miin an zuk hmusit ngawi ding che, miin an zuk en hnuoi ngawi ding che kha nangma hrietna i nei zing leiin i lo insir khal a nih. Mihriem insir khalna nun a um ta reng reng chun a hadam ta nawh. Sum le pai hlimna lawmna ei zawng a, nuhmei pasala dam hlimna lawmna ei zawng a, hlimna tak tak a um chuong nawh. Hnawt dawk nun a ni tak leiin chawl hadamna ei um chuong nawh. Khawvela hin hlimna le lawmna ei zawng a, Vawisun inhlim ang deuin inlang hlak inla khawm, ei nun sungril taka inthlamuongna, lungawina tak tak hi a hmu zo chuong nawh. Chuleiin chun mihriem hringnun hi Eden-a inthoka hnawt dawk ei ni tak leiin hlimna le lawmna hi mihriem nunin a nei zo ta naw nih. Chu chau el chun le, sungril tieng taka ei natna ei hriet lo chu thina la ni bawk a nih. Ka ngaituo hlak a nih. Eden-a inthoka hnawt dawk nun neituhai ei ni ti hi. Vawisunin Setanin ei inhriet thei der nawna dingin, vawisuna biekina umhai kei khawm ṭhangin, khawvel thil fe thlengin Setanin nat sawknain a mi kap hlak a nih ka ti ni chu. Ei piengthar hnung khawmin maw, Isua hin damna famkim a um a nih ti ei hriet thei nawna dingin, khawvel hlimna le lawmna te Setanin a min hmutir a. Nupuihai khawm maw, hausakna dam ei hang hnawt a, hausakna hi a ṭha naw ka ti nawh. Hausakna hi Isu neka mawi lem angin Setanin a zuk inlangtir thei a. An langtir a, Isu neka khawvel hausakna chu i ngaisang a, i hnawt theina dingin puon thar i hang nei a, entirna dingin puon thar mawi deu i nei a, bai i vai vang nei, i vai nei ṭha a nang tia. Kha lai tak khan i lungril a hlim sar a ni chu. Kha ngai dam kha thlak hlana min nei tir tlat a ni chu. Kha ngai kha hlim naw ding ka ti nawh, lawm naw ding ka ti nawh. Setanin ei hma zawn ei phak tawk tein, khawvel thil hmang te hin, hlimna le lawmna te, chi te rek chu a mi pek hlak a nih. Amiruokchu hlimna kumhlun ruok chu a mi pek thei nawh. Vawisunin i hlim a, zinga i lungngai a, hlimna ding dang Isu ni lovin an zawngtir thei nawkna ding che. Khawvel hlimna chi te Setanin a pek hlak che a nih. Amiruokchu sungril taka damna ruok chu um chuong nawh. A san iem a na, Lalpan mihriem a siem dan chu hi a nih. Lalpa Pathienin ama angpuiin mihriem a siem a, ama angpui ngeiin a nih a siem chu, taksa le thlarau neiin, chatuon mi nina neiin Lalpan a mi siem a, ama angpuiin a mi siem a, ama aiawt thei ding khawpin, a thilsiem popohai chunga roreltu, thuneitu, enkawltu niin a sin, chel thei ding khawpin Lalpan a mi siem a, thienghlim famkimin a mi siem a, ama le leng hmun khat dingin, ama le inpawl ding renga Lalpain a mi siem a ni, ei ni tlat leiin, Lalpa naw chu mihriem ta dingin damna a um tak tak nawh. Amiruokchu Rom bung 6-na ei tiem khan, suol man chu thina a ni si a, ti hi Pathien thu a nih. Lalpa Pathienin Eden huona chun mihriemhai chu dan a pek a. Huona thing tinreng ra hi in fak a thieng a, huon lailung lai taka thing ra ruok hi chu in fak ding a ni nawh. In fak chun in fak ni la lain in thi ding a nih ti chu Pathien thupek a nih. Amiruokchu mihriemhaiin chu thupek chu an zawm zo ta nawh. Pathienin fak lo ding a ti an lo fak tak leiin, Eden huona inthokin hnawt dawkin an um a. Hnawt dawkin an um chau a ni nawh. Hi taka in fak chun in thi ding a nih, a ti. Lalpa le inṭhena, Lalpa le chatuona inṭhena, chatuon thina, thlarau thina chu thupek zawm naw neina ra suok a, chu thupek zawm naw neina ra suok chatuon thina el chau ni lovin, chatuona bohmang dinghai ni tak leiin, hi taksa khawm hi dam zing thlak an tak naw leiin, hi taksa ngei khawm hin Lalpa ṭawngsie, bawsietna le a ṭawngsie chu hi taksa khawmin a phur an ta. Vawisuna i lungngaina, vawisuna i ṭapna, i taksa natnahai popo khawm hi Eden ṭawngsie leia lungngaina le natna i chunga tlung chu nih. Vawisun hin ieng leia na am i na, ieng leia vawisun hin lungngai am i na ti hi indon chet chet inla chu. Thlatu Adam le Evi'n Pathien dan an lo bawsietna leiin Pathien ṭawngsie ka chunga tlung a nih tina chang chu ei hriet deu vawng el thei. Amiruokchu ei ngaituo chang kher ngai nawh. Thil ni ding reng angin ei ngai a, ei hringnun hi ei hmang liem put put a nih. Amiruokchu vawisun hin unau dittakhai, Mihriem ei ngirhmun tak el chu Eden bawsietna leiin Pathien le inṭhe ta, Pathien ṭawngse phur ni ta, chatuon meidil fe dinghai ni ta, chu chu ngirhmuna ngir ei ni ti hi vawisunin mihriemin ei ngaituo chang ngai naw. Vawisunin ka unau dittak el hai, Isu Krista ṭhang naw chun, nangma mimal kha chauha chun Lalpa laka tling ta lo, Pathien dan bawsie ta, vawisunin dit tawkin incheiin intuoi nam la khawm, chatuon meidil chau chu, chatuon meidil hmabak chau i ni ti vawisunin inhre thar la ka va nuom de. Inhre thar inlang ka va nuom de. Isu ṭhang naw chun vawisunin thlatu Adam bawsietna leiin nang le kei hi Pathien ṭawngse phur ei ni ta, chatuon meidil fe ding ei ni ta ti inhriet chieng a ṭul a nih. Chatuon hremhmun ei hang ti phatin hla vur dingin ei ngai a. Eini hin tuor bek bek lo ding ang deuin inngaina dam hi ei nei am a ni aw ka ti hlak a nih. Amiruokchu, chatuon meidil ti hi inṭhina ni lovin, i hmabak le ka hmabak a nih Isu ṭhang naw chun. Thla hmasak khan, thla hmasak ti inla tuta thla bul khan, Zinamral kan zu fang a, Ruolcham pangain kan zu fang a, kei khawm ka ṭawngṭai a. Tuta ṭum hin ieng lem biel fang ka ti aw ti Pathien kuoma ka ṭawngṭaina, ka lungrila inlang chu, khawvelin a mamaw tak chu sandamna a nih. Vawisunin nuhai, pahai, iem i mamaw tak a, iem ka mamaw tak a, khawvelin iem a mamaw tak a, ei hnamin iem a mamaw tak a, ei insungin iem a mamaw tak a ti hi indon inla chu hril ding tam tak um a tih. Amiruokchu vawisunin i mamaw, zinga i mamaw, hun lo inher suok nawk pei dinga mamaw tak hi chu Isu naw hi chu a um der nawh. Vawisuna i mamaw tak, khawvel thila i mamawhai chu zinga i mamaw nawk tak naw hlak a. Amiruokchu Isu Krista ruok hi chu hun liem ta le, hun la hung um ding le, la hung um nawk pei dinga mi tinin ei mamaw tak chu sandamna hi a nih. Vawisunin insung tin khawmin, nu le pahai khawmin ei hriet thar dingin ṭulin ka hriet a nih. Naupang kum 6 ka ni laia ka puon hla min chuktir chu, a va pawi ngei piengthar naw chu, thlan le thinain a nghak che. Chatuon hringna i chang naw chun insir i ti, chatuon chenin ti hi ka lungrila thar em em. Tuta ṭum Zinamral khawm kha hi hla le Johan bung 3-na chang 3-na thupuia hmangin biel kan zu fang a nih. Khawvelin a mamaw chu Isu a nih. Vawisunin Isu um naw sienla chu nang le kei hi chatuon meidila fe ding ei nih. En ro. Pakhat char lang hril ka tih. Eden-a thlatu Adam le Evi kuoma Lalpain dan pakhat a pek a. Dan pakhat a pek a, in fak ding a ni nawh ti Lalpan dan a pek a. Chu dan pakhat chau khawm chu mihriemin a zawm thei naw leiin suola a tlu a nih. Suol man chu thina a nih. Hi taka thina ti thina ran a ni nawh, Lalpa le inṭhena a nih. Chatuon meidila fena a nih. Thlaraua thina a nih. Bohmang sawngna a nih. Bohmang ang tiin um ta naw vang vang tina a ni nawh. Bohmang ang ti chu Lalpa inthoka chatuona ṭhe thlak ding, chatuon meidila fe ding, Diabol le a tirkohai fena ding hmun, chatuon mei le kat kang dila nang le kei fena ding tina a nih. Bohmang ei ni ti vawisunin inhre thar ei tiu khai. Vawisunin Isu boin khawvela thuomhnaw ṭha tak le, khawvela makeup ṭha tak le, khawvela coat suit ṭha tak le, khawvela motor ṭha taka chuong la khawm i hmabak chu chatuon meidil a ni tho a nih. Mi lungsiet um i nina a re chuong nawh, a bo chuong nawh. Vawisunin unau dittak el hai, ka ngaituo hlak a nih, ei ram hin, ringtu ei rama Kristienhai khawmin sandamna thu ei hang ti pha phatin pel ta, maksan ta a ei ngai hlak a nih. Vawisunin kohranin sandamna thu ei ngai pei naw hun a tlung a ni chun, kohran hi bohmangna lampui ei fe ta tina a nih. Moirang Mantaka crusade-in ka zu fe a, chutaka ei hotu Bial Sandamin, Bial Sandam ka ti, Reverend L Remlienin ṭawngṭai dingin a mi ko a. Kei naupangin rawngbawltu un tak lu chunga kut innghat hang ṭawngṭai ding chu ka ngam naw a. Ama chun inthlahrung naw rawh. Rawngbawltuhai hi ei lu chunga mi'n kut an innghat nuom naw a. An rin a, ei mamaw naw bik an chuong naw a ti a. Reverend L Remlien a ṭawng ka lungrila la cham zing. A awm chang tieng pang hi a na a, cancer an bei, an ring deu a nih, Shija Hospital an zun entir a. Ama khawm a lungril chun an hoi zan naw nih. Amiruokchu ama'n a hril chu, pension rakin rawng ka bawl ta a, kum 70 ka ni ta ding a ni bawk a. Thi chu ka nuom nawh. Amiruokchu lo thi lang khawm iem a pawi chuong ta a. Eden bawsietna leiin thina khawvela lut a. Ei thi ding a nih ti Pathien thuthlung a na, ka thi ding chu a nih. Isu Krista hungin a mi nang an ngat naw chun ka thi ding a nih. Nisienlakhawm a ti tak hi ka lungrila tawk a nih. Vawisunin thi lang khawm vanram ka fe ding a nih ti kan hriet chieng a. A vuokna invuolhai chun sukdamin ka um ta. Ka thlamuongna dingin thununna chu ama chunga chun a thlan ta. Isu'n a mi sandam leiin vanram ka kai ding ti ka hriet chieng leiin thi lang khawm pawi ka ti naw ti chu. Vawisunin unau dittakhai, mihriem Eden bawsietna leiin ei taksa ngei khawm i la bohmang ding a nih. Ei taksa ngei khawm i pil a la kir ding a nih. Vawisunin i duh duh i fak thei, ieng angin hriselin, hratin, hmelṭhain inngai la khawm, i taksa hi Eden ṭawngsie leiin, Eden bawsietna leiin Pathienin i taksa hi ṭawngsie phur an tak leiin i la bohmang tho ding. Khawvela vawisuna i hlimpui, i dampui dinga, i dampui ding ni awma i ngai, i ropuina ding ni awma i ngai haiin thlamuongna pe thei chuong naw ni hai che. I thlamuongpui ding um sun chu sandamna thu chau hi a nih. Isu chau naw hi chu thlamuongpui ding hi khawvela mihriemin ei nei naw ni chu. Nang le kei vawisuna mihai lem lek chun Isu naw hi thlamuongpui ding ei va nei naw char char de. Adam le Evi'n Pathien dan pakhat pek khawm an zawm zo naw a. Pathien dan bawsein suola an thlu a. Pathien ṭawngsie phur an ni ta. Chuleiin chun Adam thisena inthoka insing, Adam chia inthoka insing mihriem a tunga lawn phawt phawt chu, chu suolna tuor chun a fang suok ve vawng ta a. A faka ei va fak ve chi chun ta naw. Amiruokchu a mi thlatu tak, ei inṭanna tak, Adam kha bawsetu a lo ni tak leiin, chu bawsetu thisena insing ei ni tak leiin, chu bawsietna thisen chun, chu bawsietna thisen chu ei insingpui a ni ta tlat leiin, ei pieng tira inthoka ei rengin misuolhai chu ei lo ni ta nih. Nisienlakhawm Lalpa'n iengtin am a ti a, mihriem ta dingin chance a la siem pek ṭawk ṭawk a. Dan pakhat zawm zo lo leia suola lo thlu tahaiin Lalpa le inremnawkna an nei theina dingin Lalpa'n dan 10 a pek nawk a nih. Vawisunin counselling ang vang ka zuk fe ni chu. Dan pakhat pekin a um a. Adam kuoma Pathienin dan a pek kha, Adam le Evi chu mi fela an um zinga Lalpa le inrem taka Eden huona an um zing theina dingin Pathienin zawm ding dan pakhat a pek a nih. Amiruokchu chu dan chu an zawm zo ta naw a, suola an thlu ta a. Chu suola thlu ta hnunghaiin Lalpa le an inrem thei nawkna dingin misuol bawsetuhai chu Lalpa le inrema an um thei nawkna dingin dan 10 a pek a nih. A fel reng dan pakhat a pek hmana zawm thei naw ni chun, misuolhaiin mi fel ei ni theina dinga dan 10 a pek hi zawm a va intak awm de. Danin iem a na hril chu dan chu hi a nih. I pieng inthokin voi khat char khel hril la khawm, nupuihai, i naupang laia i khel hril khawm kha dan i bawsiet a na, Dan bawsiet fe dan chu, i thil suol thar thaw a chau khan danin rorel naw ning a ta. Kum tam tak liem ta i suksuol khawm kha dan chun ro a la rel tho tho ding a nih. Chu dan fe dan a nih. Vawisuna Supreme Court damin, High Court damin an chungchang thu a rel hai vawisuna an thil suksuolna naw, kum 15 liem ta laia an thil suksuolna hai dam kha danin rorelna a la pek a nih. Chuleiin chun danin iengtin am a ti, i uire ding a ni naw, tuol i that ding a ni naw, i inhnar ding a ni naw, hrietpuina inkhel i thaw ding a ni naw, kei naw chu Pathien dang i nei ding a ni naw, chawlni chu vawngin thieng dingin hre zing rawh, i nu le pa chawimawi rawh, ti hai po po dan hai kha, a ni dan ang taka i zawm vawng chun Lalpa le inrem thei nawk in tih, ti chu Mosie kuoma Pathienin dan a pek a nih. Nisienlakhawm mihriem ta dingin dan pakhat hman ei zawm thei naw laia, iengtin am dan 10 chu zawm thei ei ta, mihriem ta dingin thaw ruol a ni nawh. Chuleiin chun Rom bung 2-na le bung 3-na chun iengtin am a ti a, dan chu a ṭha, nisienlakhawm dan chu mihriem ta dinga pek a na, a petu chu Pathien a na, dan chu a ṭha, nisienlakhawm mihriemin a zawm thei si nawh. Chuleiin chun dan chu mi'n a zawm a ni chun thiem a chang ding ti nisienlakhawm, mihriem ta ding chun thiem changna dinga dan a tling zo ta nawh. Thiem changna ding dan a ni ta naw. Danin uire naw tia ei uire si a. Danin tuol that naw tia tuol ei that ta si a. Danin inhnar naw tia ei inhnar si a. Danin khel hril naw tia khel ei hril si a. Danin milim be naw tia milim ei biek si a. Chuleiin chun dan chu ei ta ding thiem changna a ni ta nawh. Dan chu ei zawm zo si tang naw leiin, dan chu nang le kei a ta dingin mi suol ka nih, thiem naw chang ka nih, meidil fe ding ka nih, ti min hriettirtu chau a lo ni ta nih. Chuleiin chun vawisunin mihriem ta dingin dan leiin thiem changna um thei nawh. Dan leiin suol hriet famkimna hung um an ta. Chuleiin chun mi po po, Rom mi khawm ni raw se, Greek mi khawm ni raw se, Juda mi khawm ni raw se, ei rengin Pathien rorelna ei tling zo ta nawh. Chatuon meidil naw chu hmabak dang ei nei ta nawh. Ei ta dingin lampui dang a um ta nawh. Vanram chu kai ei nuom si a. Amiruokchu vanram neitu chu Pathien a ni si a. Pathien le suol chu an inchalrem thei si nawh. Nang le kei a ta dingin vanram hi kai ruol a ni ta nawh. Vawisunin ei pi le ei puhai khawm khan vanram an lo beisei, pilral an lo ti. Rom mi le Greek mihai khawmin vanram kai an lo tum a, thei tawpin Pathien an zawng. Mihriem varna le remhrietnain Pathien a zawng hmu zo ta nawh. Nang le kei nei hmabak chu chatuon meidil an ta. Nisienlakhawm Pathienin a mi hmangaina chu inpak thlakin a suklang a. Ei Bible chang tiem ei ti ang khan, vanram kai nuom em em, vanram kai thei ta si lo. Hremhmun fe nuom naw em em, hremhmun naw hmabak nei si lo. Chu ngirhmuna ngirhai ei ni ta. Chu chu Pathienin a mi hriet zing a, chaw ro, chaw ro mi ti nekin, Lalpa Pathien chun mi hmangaina leiin, nang le kei a dan bawsetu ni inla khawm, ama le ei leng hmun khat thei nawkna dingin, nang le keia hin theina a um ta si naw leiin, ama le ei leng hmun khat thei nawkna dingin, Lalpain a nau pakhat neisun Isu Krista mi pek a nih. Chu Isu Krista chau naw chu nang le kei a ta dingin Pathien le inrem nawk theina lampui a um ta der naw leiin Isu vawisunin a pek che a nih ti hre thar rawh. Vawisunin unau dittakhai, hla i sak a, kan nghak zing che kan Lal tak ti dam, van in ropui ti dam, aw chu hmun chu thlung kar ka nghak la, vawisuna i ti hai po po hi, i hmel ṭhat lei a ni nawh, i sawma pakhat pek lei a ni nawh, i silfen a mawi lei a ni nawh, i thiem lei a ni nawh, hmangaina leiin Isu pek i ni lei a nih ti vawisunin hre thar rawh. Isu i pek ni naw la chu vanram i ta dingin beiseina thlawn a nih. Isu Lalpan a mi pek hi a va ropui de aw. Vawisunin Isu mi pe naw sien la chu, khawvela in aw smart deuin um inlang khawm, khawvela in motor ṭha ṭha intlan inla khawm, sawt naw te hnunga ka dang a char i, a na ni e tia beidonga ṭap naw chu hmabak ka nei nawh. Nisienlakhawm vawisunin khawvel Khawvela iengkhawm nei naw inla khawm, Lalpan Isua mi pek tak leiin, iengkim nei tuong thluk a lo ni ta nih. Isua ei nei hi a va ṭha de. Pathienin a mi pek hi a va ṭha de. Ama le hrilkhi ding le, ama le hrilkhi ding khawp khawvela hin thil ṭha um nawh. Vawizan, vawisunin unau dittakhai, chu Isu chu maw, tukhawm an bohmang naw a, chatuona hringna nei lemna dingin a ti nih. A dan taka chu ta, dana thiem chang zo ta lohai kha, dan pakhat khawm zawm zo ta lohai kha, vawisunin aiawtu Isu Kristain van ropuina maksanin Bethlehem le Kalvari-a suol thisena insiem ve si lo, dan bawse ve si lo, dan bawsetu angin an man a, a chunga ro an rel a, thilthawthei taka thilthawtheina nei lo angin, mi suolhai damna ding Kalvari cross-a hemdein a um a, chu an vuokna le an hemdena chu, nang le kei an hemde, mi hemdena ang thluka Lalpan a mi purut pek a, thinga khai kang taphawt chu Pathien ṭawngse phur a nih. Nang le kei Pathien ṭawngse phur tahai, suolna kha phur tlat leiin, Pathien ṭawngse phurna hmuna, Kalvari thlanga, Krista chu hemdein a um a, Krista chu a thi a, a thina chu nang le kei thina Lalpan a mi ruot pek a nih. E Isu Krista thina chun kei khawm ka thi ve an ta, phuma umna chun kei khawm phumin ka um a nih. Ni thum nia thiem changa tho nawkna chun Krista ruolin kei thoin ka um ve a nih. Ka aiawtu nih, ka aiin Kristan a lo thaw zo an ta, tia hria ringtuhai chu an i ring Isu leia thiem changa an um theina dingin Lalpan Isu ei mi pek a nih. Vawisunin unau dittakhai, biekina hung khawmhai po po, vanram chu ka ta a nih i ti thei chu ka ring. Vanram khi ka ta a nih, Isun a mi sandam tak leiin i ti chu ka ring. Ka piengthar ta i ti khawm ka ring. Vawituk, vawisunin a tawpna ding zawna pakhat peng ka ti cheu. Ka piengthar ta, vanram ka fe ding a nih i ti ka ring tu khan. An le nang le nang tu tak khan in en la, Pathien le leng hmun khat thlak hringnun i nei chiam? Vawisunin in hma bula pulpit-a in ka ngir a chu, Pathien le leng hmun khat, Lalpa Pathien ro hlupuitu, van ropuina changtu, Krista rorelpuitu, van angel le seraphaiin an chawimawi nghawk naw, an thieng i, an thieng i tia, sun zana an chawimawi nghawk naw, Lal Isu le rorel thlang ding khawpin keimain thienghlimna ka nei am? Vawisunin pulpit-a in ka ngir a chu kei le kei kan en a. Unau dittakhai, Lalpa le leng hmun khat thei ding khawp nun thienghlimna ka nei nawh. Ṭhatna khawm ka nei bawk nawh. Johan bung 1-na chu ei en chun ama chu var a nih. Var ti chu ṭha thienghlim le inentirna a nih. Ama chun tin thim rim a um nawh. Ama chun suol chi tara khawm a um thei nawh. Lalpa le suol an cheng hmun khat thei naw. Suol le an inchalrem thei naw. Vawisunin unau dittakhai, nang le nang khawm in en la, ṭha famkim chu in ti ka ring bik chuong nawh. Chuleiin chun Lalpa le leng hmun khat thei lo in nih. Pathien le leng hmun khat theina ding nangma vawisunin thienghlimna um ka ring nawh. Amiruokchu ieng leiin am vanram ka fe ding i la ti ta rawp a, i tina san chu ieng dang a ni nawh. Aiawtu thienghlim famkim Krista Isu i nei leiin, aiawtu i ringna zarin, aiawtu zara vanram khi ka ta a nih, Lalpa ta ka nih, vanram khi ka la chang ding a nih i tia i lam theina san chu aiawtu Isu i nei leiin i ti vawisunin hre thar rawh. Isu aiawtu nei naw la chu maw, vawisunin nang le kei bohmang sa ei nih. Isu Pathienin a mi pek hi a va ropui de. Thil dang dang chu ka la hril naw. Isu ka nei lei hin vawisun hin ka dam a nih. Isu ka nei lei hin beiseina hring ka nei a nih. Isu ka nei lei hin, Isu Pathienin a mi pek leiin, khawvela in aw ropuina dam, hausakna dam nei naw lang khawm, khawvela in mi'n mi hre fu naw hai sien la khawm, khawvela in mi'n mi ngaisang naw hai sien la khawm, khawvela in ka tak taksa hi bawrsawmna insip sienla khawm, Isu ka nei leiin ka thlamuong a nih. Beiseina hring Krista chun ka nei a nih. Ama zara chun thlarau damna ka chang ta, thlarau damna ka chang el chau ni lovin, damna famkim Krista Isu zarin ka la chang ding a nih ti ka hriet leiin, Isu ka nei lei hin vawisun hin ka lawm a nih. Vawisun hin unau ditak el hai, Isu i nei hluzie hre thar rawh. Isu hi vawisun hin um naw sienla chu maw, nang le kei chatuona bohmang sa ei nih. Isu zar chauha vawisun hin thiem chang ei nih. Isu zar chauha vanram khi ka ta a nih ei ti thei a nih. Isu zar chauha thi hnung khela beiseina nei hai ei nih ti vawisun hin hre thar ei tiu khai. Pathienin a naupa Isu mi pek hi a va ropui de. Chatuon hringna a nih ti hi kohranhai, fe khawmhai hre thar ei tiu a. Ei thil nei chatuon hringna hi a hlutna le a ropuina hre thar ei tiu khai. A lungrila um chu, khawvela hin damna inthluntu ding doctor tam tak an ei nei a. Puon var le, zakuo var le, thuomhnaw ṭha le nurse zuitu le, bag an khai a, an hung ding chun, ward an hung fang ding chun, mihai ei suok a, inza em emin ei lo welcome a. Damna inthluntu dinga ei ngai doctor an nih. Unau ditak el hai, ieng angin doctor thiem hai sienla khawm maw, kum 100 khel tieng i taksa khawm an repair thei nawh. An repair tak tak thei nawh. Damna an mi pek thei chuong nawh. Vawisun hin Isu hi doctor hai neka doctor a va ni de ka ti ni chu. Zion kul sunga inthokin an sawm a. A lu a hling lukhum le, cross-a an hemdena ding cross rik tak le, Jerusalem kulpui tieng panga nurse-in an zui ve naw a, Rom sipaihaiin an zui a, hmusittu Pharisai le Sadukai le lekha ziektuhaiin an zui bawk a, a hmu taphawtin chil an sak khum a, a hmel thienghlim khawm chu thisenin an chang zo a, Kalvari tlanga silfen nei lovin cross lera an hemde a, thisen kai ning nung ni sienla khawm, chatuon damna nang le kei ta dingin a mi thlun pek a nih. Isu hi ei damna a nih ti vawisun hin hre thar ei tiu khai. Isu neka damna famkim neitu an um nawh. Chatuon hringna mi buotsai pektu a nih. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se.